Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Apangsi Karbi Anglong aradon apantamen nili Karbi Anglong News Channel apangki pen suri karam pajaro. Non nili ladak itu lake makhain kora truck dwarabaguri konsensi ke palon sidolo ladak langmang roha arong sini linon dolo ladak langmang arong silo datrapias ke palu langmang roha arong silo kopia posi ni lidak non karja no kopula tak ladak langmang roha asan chom la pul don kri ni do la perampada me pangto asor sa amerika doni ne apudo alang li tumpensi ke damtang ni da media ro hobe me pasi thangkolo alang tumpensi to warga chimonai la pen TV kron pensi kichu jor pensi la baksoa atau warga me kasi salam pusini tu marju ponong lo la bakso to warga kasi salam long bang kuan si mana ningki me pen kacira babang pu abang pu bang pigi doma tapen bang kuan silang te pangki pidun ma la bang so pathak nan te product pen te phana ke pachini pan salang phani bori pon pola pen ni kuan si ke claim pon ma la bang so atau bara pathak la pen ke bang jilang tame claim pon jilang ma apa so claim pon pele ma la bang so pathak la dak ne te pon samun pachini pon pola sinon alang te ben thini la ma ju pon senang apa sih Karbi Anglong News Channel ahin tak nak kardom pajero asinon nali tum labang so to war ni kon si klempon nili tum pini pen ke ni troxy lo ke klempon ni troxy lo di acara ni troxy ke klempon bo angbong nali tum komande nali tum sokar ben sinai tum labang so to war ke salam pima mante komande hingke mi bang pusinang salam pima mante tum jung si labang so atobar ke salam lo labang so to war bang ke nili tum ladak langmang rong hangarong asan chom don krihini do la sinili tum jongjung pen bithi ko ve la pen checking hin la ka do ko ve theso la do ve ajinit pen sini tum chojor cholang pen si la bang so to war chukunai la ada la bang so to war ke mana ke mana ningki me bang phutan tam khani limdak na sona kirab na sondu hoklo la ke do na se nang pi nang paji dun aningi mi pena pi jon tum la lo na si la pula tolamara la kene kupilo hala mondor sing tialang li tame oklini la pen hanjang tu musala nang pidun selang ni phanta keru pipar pik lo la pen adun thu la puson si do ulang bidasing terang sitame alang li aningi mi pen nilito phan ma thasi la bangso atwar ke bonai ke pichu ja phan pura alang li sitame oklin nang pidun lo la pen rupon tok di sitame alang nita aningi me pen ogeli nak pidon lo la pen aparta dak pilitu monduli silo ho jirsong phangchu alang nita aningi me pen ogeli nak pidu jiren la pen tum han nang kachirap do tum phan an dani tum hin pen ko pilo dani tum hin pen nili tum ge lan lo la ke dam tang son thak ke non ki bang ilang tame alang ni tum thang da pimo we pijir mo we sitame la alang ni tum akam la pen alang ni tum ki jor ke lang longonta arnam le pahir dumi du na la pen alang ni tum ansu se ahema ri long sitame arnam le perab dun bom nang kusiri lihin pen akiru kilo acha de la ke tam tang social media long ke thekolong nali tum la council ke chari tum sang chinuli kulalam theku thak mane nang tum nang rabu no to lage nili ani sihata nengje lo la se council ke chari ili tumasa lo doar baguri em sar sitame alang li la pendak dolomara tahun komite chairman la pendak ni tumdak dipruso lokal BRCC alang li tum hoi pen chinki je than sini tum alam pele pen alang tum tong sekot pen sitame chinki je than pen si ladak ni tum towar ke bonaya phan oke des sitame pen hani linda farman pusi alang li tum cipitu sun sil ana ani jang sampol ana arleng sitami alang itu bang si nili tu maphan tangkas ni kuan lasi alang itu malong sitami ni ya ini kilo ansu se ahir jume kedonang alang itu makam along lapen alang itu ke klaim ke dam anta itu ni itu mah dak arong ke sar itu mah ponong la bang so ba ke salam ni ko anta si ke salam ponong la pen porta me la bang so sala to ba ke salam long mama si
kacirap dun kacitu din ma tapen tadak alam itu mitang ki pensila kom su sebagai Islam pun rasul ke bang jilang antame akatu ko be konsul kacari tema lapan tadak dua bakul education yang recharge to be tuma hit metame kacirap kacitu du dia ponse ni bena curi pondo lapan konsul tabe ladak hangoson tadula kapre kason de bena pusunda kacirap kacitu du anam rasul itu ni dia panili artikon po asenal ni ko karton po ina Apos sila bangso abang Asenal na dahil tumalong dokon nili tumalong dotrang la non nili pun artikon sedang la se alali tumalong alang pangkar kon dia bangke laso akam islam along kabar bang khusi la pane ne tangkal option kubi pe tame nangki pidun ma tapi bici pe tame nangki nang finance ma mate tangkal nang pa order ma la bang sukta salang pai tini chiki kon po sa pan se ka beng no nismen kan kada bi paje ro Asenal la so nang itu ke islam ma to bang ke mo inut pena inut ang thanu do alang itu bang thanu tenglo tante kuwe la pen bi bi ko ma jor pen sila bang so atau ba chimunai pon pulo antar bang so to ba chimunai pon along la bang so tangka nang pijun ka para bang pusila para tangka nang jakan nang ki pijun kuwe pen tame la pen aphen pen tame ka to be pen nang jakan nang ki pijun bang oh nili tum long awak lo la ke ni tum la son si kedam tan ning kan sama ni tum klempon lo cingki je tan pen inut dak ko khat ni tulbura long nili tum cingki je tan lo montami kedam tan ning kan sama ni tum ke ma te ni tum suri pokep nai pulo alang ni tum panang pisi kedam tan ning kan sama ni tum klempon long lo la sinon la bangso non paklempon mate non pini je las lo la bangso ni tum ke paklem pining ke nili tum ke mane ni tum ke 1 lakh poisa nang ji ni tum ke claim ji lan et pute ni tum dor de mosta me alang ni nile tum aphan ako ining le thot me la bang to 1 lakh nile to ke mang ateng pe nile tum phanang pidun si ni tum la bang so kam claim long lo Nanti itu mahin pela nanti tu pun nak kerap dan tumpah an nanti tu mahin pena aku kopi lo nanti tu mahin pena aku o choro lo mane nile tum la sanchom hoy mane dadang nile tum ni duk rong an tami nile tum phana son si nile tum me thanga jo kong pen de Kheruni Southern Range arlo koka picnic spot adung pre-sec along aron repen harlong ki phur adim along Karbi Anglong Autonomous Council abutung atumpen kahumridam Nijang Karbi Anglong arlo Kheruni Southern Range arlo koka picnic spot adung pre-sec along Karbi Anglong Autonomous Council abutung atumpen kahumridam Kheruni Southern Range Forest arlo koka picnic spot adung pre-sec along aron rei mate alo ke choklip kalipin pen harlong ki phurpu aberta penang an aberta alo lapen news channel along ke klang pona phi pini Karbi Anglong Autonomous Council Forest Board Chairman Deputy Secretary PCCF DFO atum adim along kahumridam chejeng tut bangso harlong ki phur alam ki forest asai kyangdong kachijong seroi lapen birmot inglen Boris Imrong P atum DFO PCCF Board Chairman atuma thengno phirangke atuma phan ke therpusi phirangke atumpen berta nang pale Kheruni pen kam singdera Karbi Anglong News Channel ৰেঞ্জৰ ৰিপৰ্টৰ পৰা বেছ কৰোঁ ৰেঞ্জাৰে যেতিয়া আমাক কয় ফৰেষ্টৰ মাটিত নহয় বা নন কণ্ট্ৰভাৰ্চিয়েল এৰিয়াত তেতিয়াহে আমি পাৰ্মিটটো দিয়া হয় কাৰণ ৰেঞ্জাৰে আমাক গোটেই ৰিপৰ্টটো দিয়ে তাত GPS মেনশ্যন থাকে এতিয়া সেইমতে আমি ইয়াত এই ৰাস্তাৰ কাৰণে আমি 500 CM-টো পাৰ্মিট দিছিলোঁ সিহঁতে ৰয়েলটিও জমা কৰিছে এতিয়া যেতিয়া আমি গম পাইছোঁ ইয়াত অলপ কণ্ট্ৰভাৰ্চিয়েল এৰিয়া হয় তেতিয়া আমি সেইকাৰণে আজি চাব আহিছোঁ উই উইল এক্সপ্ল'ৰ যে ইয়াতকৈ আৰু ওচৰত ক'ৰবাত বা বেলেগ নন কণ্ট্ৰভাৰ্চিয়েল এৰিয়া যদি আছে আমি তাতে আকৌ প্ৰচেছ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম এই পাথৰখিনি কি কৰিব এতিয়া ষ্টপ কৰিব নে এইখিনি লৈ যোৱাৰ এইখিনিতো ছাপ'জ যদি ৰয়েলটিৰ মতে যদি গোটেই লিয়া হ'ল তেনেহ'লেতো দিব লাগিব যদি আকৌ এক্সেছটো আমি দিব নিদিওঁ যিহেতু পাৰ্মিটৰ যিটো তাত লোকেশ্যন স্পেচিফিক লোকেশ্যন দিয়া হৈছে নেকি নাই লোকেশ্যন থাকে ৰেঞ্জাৰৰ ৰিপৰ্টো থাকে আপুনি ৰেঞ্জত চালে পাব যিহেতু আপোনালোকে এতিয়া পাৰ্মিট 500 CM-ৰ পাৰ্মিট দিয়া হৈছে বুলি তাত স্পেচিফিক কিবা লিখা আছে নেকি যে আমুকা জাগাৰ পৰা উঠাব বুলি কিবা তাকেতো ৰেঞ্জাৰৰ যিটো ৰিপৰ্ট মই বেছ কৰি পেলাইহে আমি এইটো দিম না ৰেঞ্জাৰে য'ত মানে আমাক উলিয়াই দিব যে তাৰ পৰা এভেইলেবল আছে আমি হিচাপতে দিম আৰু এটা কথা সৰু এটা প্ৰশ্ন ছাৰ যিহেতুকে নিয়াৰেষ্ট কোকা নদীৰ কিনাৰতে যদি এনেকৈ আমি গম পাইছোঁ সেইকাৰণেতো আমি আজি চাব আহিছোঁ মানে জেগাটো পাথৰটো চাওক লাগিবই কামৰ কাৰণে সেইখিনি আৰু পাথৰ এনেকুৱা নহয় যে য'তে ত'তে পাথৰ পৰা ওলালে যে সিহঁতে একচেপ্ট কৰিব মানে সিহঁতে এইটো পাথৰটো একচেপ্ট কৰিছে কিন্তু যদি আমি গম পাইছোঁ এতিয়া এইটো অলপ কণ্ট্ৰভাৰ্চিয়েল তেনেহ'লে আমি ইয়াত আকৌ বেলেগ ৰাস্তা এক্সপ্ল'ৰ কৰিম নিশ্চয়
যেহেতু অনুপম কনষ্ট্ৰাকশ্যনৰ নামত এখন ৰাস্তা হৈ আছে খেৰণি 0.2 জেৰিগিনিং ভাল কথা ৰাস্তাটো হওক ৰাইজৰ বহুত আমি এক্সপ্ল'ৰ কৰিম এইটো ইয়াতকৈ আৰু মানে ভাল ওচৰত বাজত মানে প্ৰকৃতিত মানে কম কিন্তু ৰাস্তাটো বনোৱাৰ স্বাৰ্থত আমি প্ৰাকৃতিক সৌন্দৰ্যবিলাক আমি এইটো নিবিচাৰোঁ আমি এইটো নিবিচাৰোঁ সেইকাৰণেতো আমি আজি আহিছোঁ চাবলৈ চৰজমিন তদন্ত কৰিবলৈ সেইকাৰণে আহিছোঁ इनको 500 क्यूबिक मीटर का परमिट मिला है और ये रॉयल्टी ऑलरेडी ये दिया हुआ है उसके हिसाब से पत्थर निकाल रहा है और हमने स्टाफ को क्योंकि यहाँ कुछ कंट्रोवर्सी हो रहा है कि यहाँ पब्लिक का कुछ प्रॉब्लम है ना तो हमने बोला है स्टाफ को कि आप और एक्सप्लोर करो एरिया जहाँ पे नॉन कंट्रोवर्शियल हो पत्थर तो चाहिए डेवलपमेंट के लिए और विदाउट रॉयल्टी तो कोई पत्थर नहीं जाएगा है ना सर ऐसा बात है कि देखिए अभी यहाँ में कोई माहौल क्रिएट हुआ नहीं हम सुना है कि जस्ट इसका सर्वे किया गया है उसके बावजूद रॉयल्टी देने का अगर हम रॉयल्टी पेड करेंगे कहीं से भी पत्थर तोड़ सकेंगे डीएफओ साहब से थोड़ा पता कर लीजिए इस बारे में डीएफओ साहब नहीं विदाउट उसके लिए तो मतलब पूरा होता है मतलब विदाउट परमिशन तो नहीं काट सकते लोग है ना रॉयल्टी तो चाहिए परमिट एरिया है ये डीएफओ साहब बताइए इस बारे में हम देखें आपका पीछे में नदी बहता हुआ है यहाँ का नेचुरल ब्यूटी हर असम या इंडिया में सब में फेमस है हाँ अगर ऐसे अगर कुआरी खोदते रहेंगे इसका नेचुरल ब्यूटी पर प्रभाव आएगा कि नहीं इसके बारे में क्या बोलेंगे आप देखिए हमको एनवायरनमेंट को भी बचा के रखना है ना और डेवलपमेंट काम भी करना है ना तो इसी तरह से कि सस्टेनेबल हो और जहाँ मतलब एनवायरनमेंट का डैमेज कम से कम हो उसी तरह का हमको रास्ता निकाल के उस हिसाब से हमको काम करना है ना उसी में हम लोग लगे हुए हैं और इसी तरह से इसलिए बोला है मैंने कि मतलब कि नया जगह एक्सप्लोर करो जहाँ मतलब एनवायरनमेंट का डैमेज भी नहीं हो और हमको मटेरियल मिल जाए और रॉयल्टी भी मिल जाए Road Safety to Life Amen NC Thongnok Be College along Road Safety Awareness Campaign Aphutak Student Atumpen Chinki Chethan Chimum Padupo Epran le Chinghon lote Emina Apranta Chipa Jong Jong si munit le Emina Chire dun thek thelote non akai apir theke dudun phere mimi ason Phaikuni ni phai troxier ni Ningkan Surihinira Inkoraketom Dogmoka Thongnok Be College along organized by District Road Safety Committee DRSC Karbi Anglongpen Patir Pipon along Kachirabdun Amenke in associated with District Press Club of Karbi Anglongpen Chelangsi Dogmoka Press Club Abitungatum Cherabdunsi Thongnok Be College along Kachetongdun Professor Lecturer Lapen Student Atumpen Road Safety Awareness Campaign Malomso Apor En Ponsi Student Pen Chinki Chethan Padupo Laso along Organized Pon District Road Safety Committee Ahin Pen Kethan Kapachini Ponki Non Akai Kedokedam Eminasi Chere Pon Teknangpo Atheke Arniwangsi 2-wheelers 4-wheelers bike scooty 4-wheelers aphai nangke badbom do tanglo Lasi ili tumta bike punon scooty punon helmet ke dowek nangji lapen helmet ka chikku bahut helmet ari chepa wurpo nangji lason lote emina apranta jok unpo lapen mesen po pusi road safety committee atum ahin pen pachini po Karbi Anglong ke towar ke mesen pu kamatha ajoy pen komatne ke bike scooty ke vek kachere thek thepen ajok arniwangta munit atum apran kedam nang aphai nang bat piklo laso ajoy ne ili tumta non ke helmet kachiku pon akenang sot lapen ke 4-wheelers ke vek atum sitame seat belt kachepa wurnang ji kenang sot pusi than pon lapen ke bike scooty ke vek atum sitame helmet ari kachepa wurvek nangji pusi pachini ponlo kadokawe chiroktok Pinsoso Arlo Road Safety Awareness Campaign Thongnok Be College along Kachetongdun Professor Lecturer Lapen Student Union Atum Anta Koson Pensi Emina Ipranaphan Chiroktok Pen Kedojima Pu along Chinki Chethan Chepare Ponsi Chinki Chethan Pajut Ponlo Hawar Kihat Pen News Report Ren Singkiling Karbi Anglong News Channel প্ৰেছ ক্লাবৰ সহযোগত আমাৰ মহাবিদ্যালয়ত আজি পথ সুৰক্ষাৰ ওপৰত যিখিনি সজাগতাৰ ওপৰত আলোচনা হ'ল এয়া যথেষ্ট গুৰুত্বপূৰ্ণ বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ নৱেম্বৰ ডিচেম্বৰ মাহত জনসংখ্যাৰ বহুত ভিৰ হয়
যেহেতু পিকনিক সিজন আহি আছে গতিকে এইখিনি সময়ত আমি অলপ পথ নিৰাপত্তাৰ ওপৰত বা দুৰ্ঘটনাৰ ওপৰত হ'ব পৰা সম্ভাৱনাবিলাক আমি যদি ৰাইজক জনাব পাৰোঁ তেতিয়াহ'লে নিশ্চয় আমি মানুহৰ জীৱনখিনি বচাব পাৰোঁ। এই চেগতে মই সকলো সাংবাদিক কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তেখেতসকলে আৰু ডিচেম্বৰ মাহত এনেকুৱা সজাগতা শিবিৰ পাতক, যিহেতু এতিয়া পিকনিকৰ ছিজন আহি আছে আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ যিহেতু বাইক চলোৱা বা গাড়ী চলোৱাৰ যিবিলাক দেখা পাওঁ ৰাস্তা ঘাটে আৰু বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ মাজেদি যিটো 4 লেন হৈ গ'ল, আমি যোৱা মাহতো 2-3টা ঘটনা চকুৰ আগতে ঘটা দেখিছোঁ। গতিকে ঘটনাবিলাক আমি কেনেকৈ বচাব পাৰোঁ মানুহৰ জীৱনখিনি, গতিকে তেখেতসকলে এনেকুৱা এৱাৰনেছ কেম্পেইনিংখিনি আগবঢ়াই নিয়ক। ধন্যবাদ। Karbi Unemployed Association mate kuya daithor aru ahin pen bang pharoke thom so se forest atokumar aphan shokus notice kipidet aphuthak phirangke amai ke pha lason si kedam tang apor hut mate forest atokumar bang pharoke thom so se abang phi aphan shokus notice kipipen ajok ningduk chepaklang ponlo daithor aru kuya ahin pen anparta bang solam aphuthak mate puthot pateklem pon thulong nang jipura pherangke amai long lamthe chepaklang ponlo pini niphai troxi ningkan surhinira inkora kethom lakha inkora trok duabargri constituency ke parlo daithor police station angkang daithor aro Karbi Employed Association mate kuya Dipu Central Committee Hemson Ronghang anparta bokajan subcommittee daithor aro lapen klemdam rapet atum chitongdu bangso pherang ke amai ke phaponang kok alam the kedamtang aporahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen forest atokumar mate forest along sai klembang abang phi atumaphan bang pharoke thomso se atumaphan circus notice ki pipon mate asai amu aphan kapasang kok abang phi atumaphan puthot kai ateng kai ason asai pateklem pon thulong nang ji pusi pherangke amaya longpen lamthe chepaklang po athe kidamtang chiti niphai pho arni ningkan surhinira inkorekathom arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kaningje pon lake puthot kapatiklem thuchi phan pusi birta alamsai mate birta achutai along wangpen puthot laso aphutha kapatiklem thulong chi phan pura lamthe chepangdak ponlo lasi daithor aro Karbi Unemployed Association kuya atumpenta ning chethedunlo bangso asai puthot labangso bang pharoke thomso se atumaphan laso asai kai ateng kai amang along asai patiklem pon thulong nang chi aphan pura pherangke amai ke phapon along lamthe pachini dun anparta ning thelo puta chuning ripon kai ason thak akai sai patiklem pon thulong chi aphan pherangke athengno nang pachini dun lapente medhang Karbi akhai phan jesimet lason ke klempon avidet nang chipura jesimet chuning ridun puta bangso pherangke amai ke phapon along khai hijan aphan kaching hondo pupen chuning ridun lo daihuri pen amos ingti Karbi Anglong News Channel ulo nang phoro thom so se forest jo kamar dom han sokos notice bidat program nang ke enelihin benta ni duk do dom lo lapen ke non 5 tarik along hala sar CM sar ke hai ke ningi alam ta niliga jung lo alam mang la son lo alang li ningi alam mang ke big lo aso ke keng ateng le non alang li chiklem tu peten nilihin meta nilining sam pege asi la so alam apata sinili nilihin hoipen pachini du yalam thege atwana alo Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me